Nyob zoo sawv ntxov cov me phooj ywg. Hnub no ces yog ib hnub tsis zoo siab, ib hnub ntshau siab. Ntawm no ces yog lub zos nyob ntawm Npab Kam, kuv lub zos na. Tag kis no ces pom kev txoog kho kho siab, ntsia qhov twg los peb tus me tub nim tsis los qhov twg los lawm os. Es kuv tus nyab thiab tus nus nkawd tus me tub noj tshuaj xiam ces kuv yuav los yeeb qho me duab rau peb saib no. Hej Phum ces yog nws mus saib nws tus hluas nkauj los nws txiv cem cem nws hais tias txom txom nyem tsis muaj nyiaj, tseem ua vaj ua tsev, kom nws txhob rawm maj yuav, kom nws ua siab ntev no es nws cia li chim chim siab ces nws cia li tsis nrog peb nyob lawm es kuv yuav mus yeeb qho duab rau peb saib na. Es nej caum caum kuv mus, nyuaj nyuaj siab ces hais los twg los twb hais tsis yog li ntawd na. No ces yog tab tom ua nws lub tsev rau nws na. Cas tej niam tej txiv no nim no tsis txawj xav, yug tau tej me tub me nyuam no loj loj los tsis txawj hlub li os lawm. Tib neeg nim tuaj nyob coob npaum li no los nws tsis sawv qhov twg los li os. Nim tsis pom nws los qhov twg los li lawm tiag tiag li. Ntshua ntawd no ces yog ntshua ntawd loj loj yog muab coj mus rau tsev na, kuv tsis paub tias xyov ntshua ntawd dab tsi. Peb tus me tub ces yog tus no hlub hlub tshaj li. Tsis pom qab yuav hais ib lo li cas, nws niam yog tus no na. Nws niam ces quaj quaj tshaj plaws. Qhov no ces yog tab tom muab tus xyoob ua rau, yuav muab ntshua ntawd coj mus tso rau saud. Ces kuv lam yees ib qho me me, ib qho me me xwb os. Nej sawv daws lam saib saib na, peb hlub hlub peb tus me tub no tshaj plaws li. Tsis pom qab yuav hais lo twg li os cov phooj ywg. No ces kuv twb muab nws kaw suab, ib yam li tej qhov kuv kaw suab los kuv muab kaw suab na. Rau qhov tias cas muaj mob tag npaum no li. Txawj pom, koj qhov koj hais muab los pais tsev. Ces nrad tuaj, txhob raws ces qhov saud, txhob raws tso saud. Ntshua ntawm no ces tab tom dai khoom ntshua ntawd tuav tsav. Tsam tiag. Kom ncaj tis niag lub qhov yom. Nej tsis muaj tus ntoo me zoo. Txiav li ntoo yom. Twb txog ntua hais luaj teb ntawd qoj no ces pais nrad ces 2 moos na, lawv pais ces yawg hluas no tseem tuaj mus saib nyuj ntawd ces Vam Loj tias tus nyuj mas dawb dawb lawv muab txiav qhov raws rau tus yog koj tus, koj txiv neb li. Yog kawg, ces pais saib, yawg hluas tseem tuaj. Ces lawv cas tseem tuaj, cas tuaj yeeb, yeeb tim tsev, yawg no koj yeeb phooj Nyab Laj na. Kuv tias dab tsi no ne? Tseem yog tshais xwb no. Yawg hluas yeej tsis ntseeg pheej li na yog. Yawg hluas tias puag ta 2 moos li, kuv me mus nrad, yawg tseem mus saib nyuj los na, nrad nrad. Dag, kuv neeg nyob lawm koj dag. Hais hais tshaj, yog hais tias thaum pib nce kiag xwb no tias Yus paub thaum tshiab tshiab no, tshiab ces lawv coj mus li lawv muab tau xaim rau yawg thiab. Ntawd yog ua dab paj ua neeg ntsim na, yog kom ntsim tuaj es nws hais phau ntsim no na. Ces yog ntsim tseem mus tso qab ib yog los mus dab tsi ces lawv qhib tsis laib, tsis laib li. Nws yeej kawg lawm, nws kawg tab sis mas coj mus hlob vam tus muab no ua yog daws yog laib. Nej daws hab tseem kub nyiaj twb tiag. Neb yog thaum twg neb tshov ces hais yuav tub ntaus rog ntshai. Tab tom kuv thiab mas. Yog nws xav ua li ntawd xwb no ces kuj ua si. Tsis pom no xwb, ua cas pom daj daj ne. Lub mas haj yam pom tsis zoo. Thaij nws saib mas nws hlub hlub. Tsis pom no xwb, ua cas pom daj daj ne. Lub mas haj yam pom tsis zoo. Thaij nws saib mas nws hlub hlub. Lawv yuav thauj lub tsev txias no los rau. Yuav thauj lub tsev txias no los rau. Txhob ua lub qaug cawv lawm. Nej txhob tso cov pam rau thiaj li txias, nej tso pam rau ces nws tsis txias os cov tub na. Tso lub tau ncoo na, txhob tso daim pam. No ces nws mus hauv ces nws haj yam tsis txias li lawm. Cov nej cov tsuj tsuj pab qab mas. Ua, tsis tiag tiag mas. Pab qab mas, pab mas. Tso qhov no mas. Sib pab mas, sib pab mas. Coj koj pem taub hau. Los kua si, los kua ntswg, kua si. Los tej tsis kua si. Ib co mas lawv thab nim nyiam mus nyob hauv no. Ib co Hmoob nyiam los ua pem pem os ib co no. Tab sis cov me nyuam dua li no lawv nyiam nyiam. Nej muab nws cov hlua nej tua tshiab tsob na. Hnub no ces yog hnub yuav muab nws tawm ras nawb, ces los peb sawv daws los ces yuav muab cov ntawv no, cov nyiaj cov ntawv no hlawv rau nws. Tu tu siab kawg li os lawm. Tiam neej no yus yug tau me nyuam yus hlub tsis tau, lawv txom txom nyem, lawv nim ntshaw poj niam los yus ua niam ua txiv los nim ua tsis tau zoo tej me nyuam siab li os. Ces hnub no ces nws tus tij laug thiab nws ob tug tij laug no yuav los maj mam hlawv cov ntawv no rau nws. Hnub no yog hnub yuav coj nws mus nyob nws lub tsev tshiab. Nws tus tij laug no ces mus ua zog puag pem Suav, hnov tias nws xiam lawm no ces nws mob siab mas nws los tau ib hnub ib hmo thiaj los txog tsev lawm. Caij tsheb los fais los puag pem ciam teb Suav los txog rau ntawm Luam Phab Npas mam li maub Luam Phab Npas los ib hmo kaj ntug txog tsev thiaj li muab tus me kwv no tha tau peb hmo peb hnub ntau nkaus, peb hmo peb hnub thiaj li mam muab pov tseg os. Nws txiv ces nws txiv tsis tsim txiaj ces nws txiv cim cim tej me nyuam ces tej me nyuam mus nrhiav dua niam dua txiv tshiab. Mam mus nrhiav dua koj niam koj txiv tshiab, lawv thiaj li kam koj mus yuav poj yuav sev, koj mam mus ua koj ib lub neej tshiab os. Tus no ces yog nws niam, nws niam ces noj tsis tau mov tau ob peb hnub no ces sab li sab. Txij no mus ces nws yeej tshuav daim duab lawm xwb tiag tiag li os. Nim hu los tsis sawv qhov twg los, nim su ziav mus nrhiav los tsis sawv qhov twg los li. Vaj tse ces yuav nqha nrig. Yuav tsis muaj ib hnub yuav rov los nyob luag ntxhi ua tseg kiag ib lub me tog tsis pom nws los zaum. Mus qhov twg los nim tsis tau kev txib kev hais li. Hlub hlub tshaj plaws. Yog ib tug me tub nquag nquag txom txom nyem los nim nquag nquag muaj muaj lus, twb tsis nrog luag tej quav yeeb quav tshuaj, twb tsis nrog luag haus poos paub haus khes, tsis nrog luag haus luam yeeb fais. Txom txom nyem tsis tsim txiaj, nim tsis muaj nyiaj yuav poj niam thiaj li leej txiv thiaj li hais tias tseem ua vaj ua tsev tseem khwv nyiaj kom lwm hnub tso nyuam qhuav nto hlua xwb ces txhob maj maj yuav, twb muaj ob tug niam tij lawm ces. No ces kuv los kib noob maj noob txias na. Peb tsev Hmoob Yaj no ces noj tshuaj peb leeg ces yuav kib noob maj noob txias thov mus phauj tsawm kom no tsuas muaj tus no xwb no na. Ces kuv los Kev noob maj noob piam na, phooj ywg. Nej sawv daws caum caum peb mus ua ke os. Hnub kawg no ces peb yuav muab peb tus me tub no tshem mus nyob lub tsev tshiab na. Pais lauj, coj nws mus tawm nram lauj. Hnub no ces coj nws mus nyob nws lub me tsev tshiab lauj. Coj mus tuaj tawm nram no na. Nyob pem toj siab no ces tsis muaj ib qho chaw tiaj li os lawm. Nim nyob nyob toj toj roob es ua roob ua hav xwb tsis muaj ib qho chaw tiaj li os. Tas nrho li no lawm, yuav sib ncaim tiag li lawm, mus tsis muaj hnub rov qab los lawm. Mus ces mam mus zoo koj nawb.